Dzień dobry wieczór panie i panowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten przepiękny niedzielny wieczór. Ja nazywam się Marcin Skruch i dzisiaj sobie pomówimy o tym, co tam ciekawego słuchać w świecie platform streamingowych, co tam słuchać w świecie Amazonu, Netflixa, Marvela, horrorów, seriali, krótko mówiąc, co tam w Hollywoodzie. To będą dzisiejsze nasze tematy. Między innymi Sky Showtime przedstawia premiery czerwiec 2024. O Spider-Manie Noir, będzie o tym oczywiście, o tej produkcji. O The Boys, serial The Boys. Okazuje się, że chyba superbohaterowie zostaną z nami na dłużej. Nowy Tomb Raider w drodze. Czy będzie Wicked 2 albo Roadhouse 2, jak kto woli. O tym oczywiście też będzie. Nowe serial Marvela. Znamy datę premiery. Znamy datę premier również Supergirl, a także filmu Mortal Kombat 2. Nowe zdjęcia od animacji Netflixowej, czyli Terminator Zero. Farciarz Gilmour 2 z Adam Sandlerem powstanie oczywiście, tak samo jak kolejne sezony, wszystko wskazuje na to, kolejne sezony Shoguna. Większy będzie świat Johna Wicka, kolejna produkcja. No i jeżeli chodzi o straszaki, to będzie o nowym straszaku z wampirami, nie, z wilkołakami Pierce'a Brosnana. Będzie nowy naznaczony. 5 koszmarnych nocy 2, czyli FNAF 2, Megan 2.0 i Czarny telefon 2.0, a także Pinokio będzie morderczym psychopatą. Tak to będzie rzeczywiście. Dzień dobry, Katarzyna Bobek, witam cię bardzo serdecznie, fajnie, że jesteś. Na początek, panie i panowie, oczywiście kilka słów. W tym momencie, to naprawdę we środę, ale w tym momencie rozpoczęło się głosowanie na to, co będzie omawiane w kultowych horrorach. W tym momencie wiadomo oczywiście, że omawiane są filmy straszaki Dario Argento. Później wybraliście, że będzie Hostel, ale co będzie po tym? No i właśnie to jest, już wam tutaj pokazuję, to jest właśnie wasza rzecz. Gdzie to jest ta karta? A, tutaj jest ta karta, proszę bardzo. Już wam pokazuję. Proszę, jest karta. To są wasze 4 typy. Trylogia Roba Zombiego, czyli chodzi oczywiście o Dom Tysiąca Ciał, Wyrzutki Diabła i ta trzecia, zawsze zapominam, Dzieci Kukurydzy, Grudge, a także Cmentarz dla zwierząt. To są właśnie wasze propozycje. W tym momencie już wam skopiuję i wrzucam wam. Możecie głosować. Głosujecie do środy. W środę jest koniec głosowania i wtedy podejmę decyzję, kto. Jak na razie widzicie, Dzieci Kukurydzy mają 40%, na drugim miejscu trylogia Roba Zombiego 23% i Ex Aequo, Grudge i Cmentarz dla zwierząt mają po 19%, jest już ponad 200 głosów, więc bardzo mnie to cieszy. Dziękuję bardzo, bo to tylko od was zależy. Dobrze wiecie, że to wy wybieracie, co będzie omawiane, tylko wy wybieracie, co będzie gadane. Super. Herbatka, dobra. W ogóle przed chwilą słyszałem, jest burza z piorunami, także jeżeli mnie odetnie, to dokładnie wiecie dlaczego, bo burza z piorunami, czemu takim czymś mówię? Bo burza z piorunami w Irlandii to jest rzeczywiście nowość. To się nie dzieje, to się w Irlandii po prostu nie dzieje. To jest raz, czyli o kultowych horrorach powiedziałem, panie i panowie. Po drugie, i to mówię do wszystkich, którzy tutaj są, oczywiście miałem sobie włączyć, ale nie włączyłem, no wiadomo, jak to jest, człowiek lubi sobie zapomnieć, ale sytuacja jest taka, że w tym momencie walczę, to może złe słowo, ale staram się, tak będzie dobrze, staram się, ażeby Facebook włączył mi monetyzację, panie i panowie, ale no niestety brakuje mi godzin, brakuje mi czasu, więc jeżeli macie możliwość, tutaj w tym momencie wklejam link, jeżeli macie możliwość oglądać tego live'a, tego streama na Facebooku, byłbym bardzo wdzięczny, bo potrzebuję oczywiście tam, no to jest ten sam stream, to samo rzeczywiście jest pokazywane, to samo jest mówione, ale krótko mówiąc, no potrzebuję minut, więc jeżeli macie taką możliwość, to byłbym bardzo wdzięczny. Tutaj w tym momencie wkleiłem wam link, tam też można komentować i tak dalej, i tak dalej. Czy coś mam jeszcze z takich pilnych rzeczy? Nie. Będzie dzisiaj Amazon poleca, będzie oczywiście dzisiaj złowione w sieci. Mam dla was, mam nadzieję, że zabawną rzecz, także będzie w porządeczku. Ale nie przedłużamy, zaczynamy. Zaczniemy oczywiście od Amazonu. Proszę bardzo, Amazon poleca. O co chodzi z Amazonem? Krótka piłka. To są rzeczy, które mi gdzieś tam Amazon oczywiście wrzucił jako bestsellery, jako rzeczy, którymi mógłbym być zainteresowany i są to ceny promocyjne. I ja to wam oczywiście podrzucam. Można sobie to kupić i wszystkie filmy,
Filmy, seriale, bo tu różne rzeczy wam tutaj podrzucam, mają polską ścieżkę językową, czy to jest lektor, czy to są napisy, czy to jest dubbing. No oczywiście to nie zawsze to się nie tyczy chyba tak naprawdę koncertów, bo mam tutaj właśnie dla was płytę z koncertami, tam jest tylko i wyłącznie po angielsku w przypadku tego zespołu, ale wszystkie filmy fabularne są jak najbardziej po polsku. Więc zaczynamy i zaczniemy od, no co by tutaj nie mówić, koncertu, jak już mówiłem wcześniej. Zaczniemy od koncertu, czyli ZZ Top, panie i panowie. Jest to ZZ Top. Koncert sprzed wielu lat. Zgadza się, to już wrzucam wam. Dawaj, tutaj kopiujemy i wrzucamy na czacie. Proszę bardzo, macie możliwość sobie obejrzenia. Jest to Blu-rayas koncert z Montrealu, powiedzmy, z 2013 roku za 29,78 zł, więc możecie sobie skorzystać. Wrzuciłem wam link na czacie, możecie sobie kliknąć. Oczywiście kiedy wy dokonacie zakupu, z racji tej Amazon mi odpali kilka złocisz. Tak to rzeczywiście działa. To jest po pierwsze, primo, cytując film. Po drugie, primo, panie i panowie, mam dla was tym razem film, oczywiście z polską wersją językową. Jest to film na Blu-rayasie. Tu udostępnianie takie rzeczywiście, może okno udostępnienie będzie łatwiej. O, proszę bardzo. Tak, film nosi tytuł Na zachodzie bez zmian, oscarowy film. Wiem, że Balancel bardzo go lubi. 68,24 zł, więc można rzeczywiście skorzystać. Jak już mówiłem wcześniej, jak widzicie, film jest, okładka jest po niemiecku, no ale mamy polski, proszę bardzo, polski język, także wszystko jest w porządeczku w tym aspekcie. Także to jest druga propozycja, którą dla was, a trzecia, no właśnie, trzecia to jest Halloween i co jest ważne, tylko i wyłącznie jest to ta pierwsza część, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, pierwsza część z nowej trylogii, bo wydaje mi się, że tylko i wyłącznie ona jest warta obejrzenia. Jest to Halloween 2018, 4K na Ultra HD za 88 zł i 18 groszy. Także można skorzystać, a jest trochę rzeczywiście tych materiałów. I ważna sprawa, drogi widzu, droga widzko, jeżeli oglądasz dzisiejszy odcinek na żywo, tam powiedzmy za rok, dwa, no to wtedy tych materiałów już może nie być, więc proponuję skorzystać bardzo szybko, bo może być inaczej. I dodatkowo, jeżeli oglądasz za czas jakiś, wejdź w opis, a tam masz rozdziały, także możesz sobie spokojnie skakać, zobaczyć, co się dzieje, co się ogląda, co ciekawego na dzisiejszym odcinku jest. Dobra. Lecimy. Zacznijmy od nowości VOD, czyli to, co ma nam do zaprezentowania Sky Showtime. Proszę bardzo. Sky Showtime przedstawia premiery na czerwiec 2024. Sprawdź nowości platformy. I są to oczywiście materiały nadesłane przez tęże właśnie platformę. Już mówię, już pokazuję, jak to wygląda. Czerwiec to początek lata i wakacje, jednak w Sky Showtime nie zwalniamy tempa. Przynajmniej trzeci sezon i tak dalej, więc tylko przeczytam, co tam się dzieje. Czerwiec w Sky Showtime, nowe seriale. Burmistrz Kingstown, trzeci sezon, Mayor of Kingstown. Żeby było zabawnie, na temat tego serialu rozmawiałem nie tak dawno z kolegami w pracy. Tutaj widzę, występuje Jeremy Ranier i Diane Wist i rzeczywiście jest dosyć ciekawy, dosyć intrygujący. Burmistrz Kingstown opowiada o rodzinie McCloskich, nieformalnych władcach Kingstown w stanie Michigan, gdzie jedyna prosperująca branża to więziennictwo. Serial porusza kwestie systemowego zachowania się, korupcji i niesprawiedliwości wywodzących na światło dziennych za sprawą bohaterów, którzy próbują przywrócić sprawiedliwość i porządek w mieście pogrążonym w chaosie. No, Jeremy Renner jest ogólnie facetem, który próbuje pogodzić więźniów i mafiozów i burmistrza miasta i tak dalej. Ponoć rzeczywiście dosyć ciekawy. Dobra, kolejna produkcja od nich to jest dramat wojenny, czyli Tatuażysta z Auschwitz. Jest to mini serial. Domyślam się, że w całości. Serial będzie można obejrzeć wyłącznie w Sky Showtime od 7 czerwca. No to wiadomość teraz dla mojego syna, bo Psi Patrol można jak najbardziej obejrzeć. Nowe odcinki będą dostępne wyłącznie od 14 czerwca, tylko i na Sky Showtime. No niestety w Irlandii Sky Showtime nie ma, tutaj jest samo Sky. Dalej, co mamy w czerwcu? Showtime, kontynuacja seriali. Niedaleko pada jabłko z Samem Neilem i Annette Bening. Nowe odcinki oczywiście
tylko na Sky Showtime, a premiera finałowego odcinka już 4 czerwca. A filmy, proszę bardzo, Air Force One Down, czyli rzeczywiście nie wygląda super świetnie, no ale ja się może się nie znam. Milli Vanilli, film dokumentalny, proszę bardzo, kto z nas pamięta właśnie Milli Vanilli i tę aferę, która wybuchła, jak się okazało, że to nie oni śpiewają. Teraz pewnie się wkurzają, widząc co się dzieje na TikToku i tak dalej, ale zdarza się. Kolejny film to Miłe Towarzystwo, Polite Society. Jest fabularny debiut reżyserski Nidhi Manzoor, twórczyni cenionego brytyjskiego serialu We Are Lady Parts. Okej, w porządeczku. Cześć Jurku, witam Cię bardzo serdecznie. Kolejna produkcja Trolle 3, Trolls Band Together, oczywiście. Animacja z zeszłego roku. Ja już widziałem akurat z Wiktorem, bo on uwielbia takie rzeczy i to jest to wszystko, co można zobaczyć w czerwcu, jeżeli chodzi o nowości na Sky Showtime. Co prawda nie jest tego zbyt wiele, ale zawsze to coś, zawsze jakieś tam rzeczy można u nich ogarnąć. Dobra, Sky Showtime mamy już załatwiony. Cześć Błażej, witam Cię bardzo serdecznie. Witam, Michu Szczepański, proszę bardzo, na Instagramie. Cześć Michu, fajnie, że jesteś, bo oczywiście oprócz tego, że jesteśmy na YouTubie, Twitchu, Twitterze albo Xie, jak to woli, to jesteśmy też na Instagramie. I przypominam, jeżeli macie możliwość, bo próbuję uzyskać monetyzację na Facebooku, jeżeli macie możliwość i możecie obejrzeć ten live na Facebooku, byłbym bardzo wdzięczny. Bo krótko mówiąc, potrzeba godzin wyświetleń tam, tak samo jak na YouTubie trzeba mieć odpowiednią ilość. Dobra, panie i panowie, co mamy dalej w planach? No dalej mamy, zostaniemy powiedzmy w pewien sposób przy Amazonie, bo widać, że oni pracują bardzo, bardzo ciężko, chociażby biorąc pod uwagę, ile mam dla was dzisiaj informacji na temat tego, co się u nich dzieje. W ogóle czemu tutaj ten Amazon, nie, czemu ten Instagram tak dziwnie jest widoczny tutaj. Co tu się dzieje? Sekundkę, zobaczę, co to jest, żebym miał podgląd również na czat na Instagramie, a to nie mam w tym momencie wizji, widoków i tak dalej, i tak dalej. Dziwne, spróbujemy zmniejszyć. Oczywiście, że nie działa, no, bo po co? No ale trudno, zdarza się. A tutaj jesteś malusieńki. Proszę bardzo. O, i teraz jest wszystko w porządeczku, czyli Katarzyna Zamielska, proszę bardzo, Bytry Sobet i Katarzyna Wodarska również są na Instagramie, super. Słuchajcie, wracając do Amazonu, no mnóstwo się rzeczy dzieje, ogłosili nowego Spidermana, zrobili więcej, jeżeli chodzi o The Boys, więc po prostu najlepiej będzie rozpocząć i wrzucić i patrzymy, co się, panie i panowie, dzieje. Czy Nicolas Cage to Spider-Man Noir? Amazon wybrał odtwórcę głównej roli w serialu Noir, podaje nam Variety. Spełniły się marzenia fanów serii Spider-Man Noir. Nicolas Cage, który użyczył bohaterowi głosów w oscarowej animacji Spider-Man Uniwersum, powtórzy tę rolę w aktorskim serialu. No i to jest bardzo dobra wiadomość. Rzeczywiście to jest świetna sprawa. Podoba mi się to. Parafrazując Janusza Józefowicza z pewnego filmu. Powstający dla Prime Video aktorski serial o przygodach Spider-Mana Noira nosi tytuł Noir. W Stanach Zjednoczonych zadebiutuje na MGM+, a reszta świata będzie mogła go obejrzeć na platformie Prime Video. Więc ja jestem bardzo z tego faktu zadowolony, bo akurat mam Prime'a, płacę 49 zł za rok. Jest super, bo tutaj mnóstwo będzie informacji od Prime'a. Jak chcesz zobaczyć, jak założyć konto na Prime'ie i za 49 zł ogarnąć temat, to na końcu będzie wrzucony materiał. Autorem scenariusza jest Oren Uziel, który będzie pracował nad projektem wraz z Philem Lordem i Christopherem Millerem, czyli producentami oscarowej animacji Spider-Man Uniwersum. Będzie to opowieść o przygodach starszego superbohatera w Nowym Jorku lat 30. XX wieku. Oczywiście, kim jest Spider-Man Noir? To alternatywna wersja Spider-Mana. Bohater ten wywodzi się z serii noirowych komiksów Marvela, których akcja toczy się w Nowym Jorku czasów wielkiego kryzysu. Po raz pierwszy pojawił się w wydanym w lutym 2009 roku komiksie Spider-Man Noir autorstwa Davida Hayna i Fabrice'a Sapolskiego. Proszę bardzo, jakiś tam polski akcent. W tej wersji rzeczywistości, znanej jako Marvel Noir lub Ziemia 90214, Peter Parker jest dziennikarzem śledczym. Niespodziewanka. Podczas jednego z dochodzeń zostaje ukąszony przez wysoce jadowitego pająka. Doprowadza ono do mutacji, która objawia się szeregiem niezwykłych umiejętności, jak nadludzka siła, szybkość generowania organicznej sieci, czy zdolność chodzenia po ścianach. Nie wiedziałem. Pierwsze słyszę.
Bohater przywdziewa kostium inspirowany mundurem wuja Bena, który służył w lotnictwie podczas I wojny światowej i wyrusza, by stać na straży sprawiedliwości i nieść pomoc mieszkańcom Nowego Jorku. No i to rzeczywiście jest bardzo dobra informacja. Spadł nagrodami Spider-Man Uniwersum, zdobył m.in. Oscara, Złoty Glob oraz 7 nagród Emmy. I ta historia jest Milesa Moralesa i tak dalej, i tak dalej. Nie trzeba rzeczywiście nikomu chyba przedstawiać. No jak się wy na to zapatrujecie? Co myślicie? Czy no wiem, że w animacji Nicolas Cage był genialny, bo głosowo, no to wiadomo, no to idealnie się wpasowuje. A czy tutaj jest, jak to będzie wyglądało tutaj? No będzie aktorski serial. No zobaczymy. Ja zastanawiam się, czy Nicolas Cage podoła fizycznie, chociaż pewnie nie będzie aż tylu pościgów, nie będzie aż tylu właśnie rzeczy takich, które mogą go wykluczyć z tego, no bo on w tym momencie kręci bardzo dużo. Dopiero co był jakiś western, także rzeczywiście Nicolas Cage szaleje i dużo się tutaj rzeczy dzieje, no ale to już jest insza. Ja czekam na to i jestem zadowolony z tego, że Spider-Man Noir w końcu powstanie, panie i panowie. W ogóle dajcie znać z tej strony, nie z tej strony. Jak się wam podoba to, że tutaj jest czat wyświetlany? Co myślicie o tym? Czy to może być, czy akurat niespecjalnie i zostawić bez czatu, żeby nie było go widocznego? Dajcie mi znać. Kolejna rzecz oczywiście od Amazonu. To nie koniec The Boys. Zapowiedziano sezon 5 serialu platformy Prime Video. Podaję deadline. Może nie było może w tym nie byłoby nic dziwnego, no ale jeszcze nie mamy, z tego co kojarzę, 4 sezonu. Więc rzeczywiście dziwnie, zabawnie, no na pewno jest ciekawie. No co tutaj poradzić? Aż muszę sobie sprawdzić tutaj. O, proszę bardzo. Jest w tym momencie w porządku. Tak, w tym momencie jest dobrze. Więc pokazuję wam Amazona, The Boys i tak dalej, i tak dalej. To nie koniec The Boys, wrzucam, proszę bardzo, panie i panowie. To nie koniec The Boys, zapowiedziano 5 sezon serialu. Billy Butcher i Homelander nie składają broni. 4 sezon serialu The Boys wciąż jeszcze przed nami, a platforma Prime Video już ogłosiła, że produkcja została przedłużona na sezon 5. Bardzo mi się to podoba, bo jeżeli nie wiesz, o czym jest serial The Boys, to wyobraź sobie, co by było, gdyby superbohaterowie byli dupkami. Gdyby rzeczywiście nie mieli zahamowań i robili, co im się żywnie podoba. No między innymi taki właśnie jest Homelander, a Billy Butcher raczej jest na kontrze do naszych superbohaterów. The Boys to bezwstydny i odważny serial, który wciąż porywa odbiorców na całym świecie. Sezon za sezonem wbijając szpilę w kulturę, czytamy w oświadczeniu, jakie wystosował Vernon Sanders, szef telewizyjnego działu Amazon MGM Studios. Jesteśmy dumni z tego, jak ten serial wyrósł na globalną franczyzę. Jesteśmy podekscytowani, że Eric Kripke i jego ekipa mają więcej angażujących historii dla lojalnych fanów. The Boys to prawdopodobnie najlepsza praca, jaką będę kiedykolwiek miał. Który inny serial pozwoliłby mi pisać o polityce, kapitalizmie, rodzinie i eksplodujących genitaliach? Chociaż niekoniecznie w tej kolejności. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to chyba trzeci sezon chyba się rzeczywiście zaczynał w ten sposób, że genitalia pewnego dżentelmena wybuchły. 8-odcinkowy 4 sezon The Boys zadebiutuje 13 czerwca na platformie Prime Video. Co tydzień będzie miał premierę nowy odcinek, a premiera finału sezonu zapowiedziana na 18 lipca. Więc oczywiście, tak samo jak i poprzednie sezony, będzie on omówiony na kanale, będzie kilka słów na temat tego serialu powiedzianego, bo rzeczywiście jest to inny niż wszystko. Jest to bardzo, bardzo dobry. In Soulfire, cześć, witam cię bardzo serdecznie. Cześć Adalet, fajnie, że jesteś. Dobra, śmigamy dalej, bo jak mówię, Amazony dzisiaj dużo nam rzeczy pokazują. Było o komiksach? Pewnie, że było o komiksach. A czy było już o kinie akcji? Nie, jeszcze nie. Jak nie było, to proszę bardzo, już tutaj wrzucamy. Cały czas pozostajemy gdzieś tam w świecie, w kręgu Amazona, bo jak widać chyba studio sobie postawiło za cel, ażeby może nie konkurować, bo takiej pozycji jeszcze nie mają, ale w pewnych aspektach dogonić Netflixa, czy tam Disneya, czy inne platformy, jakie tam mają na celu. Aktorski Tomb Raider w drodze na Prime Video. Phoebe Waller-Bridge napisze scenariusz. Jest to informacja z Xa, czyli z Twittera, na którym również jesteśmy. Po sukcesie Fallouta przyszła pora na Tomb Raider. Prime Video zamawia aktorski serial na podstawie gry. Scenariusz napisze Phoebe Waller-Bridge, która będzie także pełniła obowiązki producentki wykonawczej. I w porządeczku. Serialowy Tomb Raider będzie owocem umowy, jaką deweloper Crystal Dynamics
zawarł z Amazon MGM Studios. Wcześniej Crystal Dynamics i Amazon Games ogłosiły, że pracują nad nową odsłoną gry, która trafi na różne platformy. Gdybym mogła powiedzieć mojej wewnętrznej nastolatce, że to się dzieje, chyba eksplodowałaby z radości. Tomb Raider jest ogromną częścią mojego życia i czuję, że możliwość przeniesienia go na mały ekran z tak oddanymi współpracownikami jest przywilejem. Lara dużo dla mnie znaczy i nie mogę się doczekać tej przygody, skomentowała Phoebe Waller. No i super, no nie będę w tym momencie mówił, kim jest Lara Croft, bo chyba każdy, kto kojarzy Tomb Raider, no to rzeczywiście wie, kim jest nasza, powiedzmy, damska, kobieca wersja Indiana Jonesa, fajna kobieta, która po prostu poszukuje różnych skarbów i rzeczywiście ciekawe rzeczy się dzieją. Widać, że Amazon mocno stawia na seriale, bo to nie jest właśnie jedyne. Dopiero co oczywiście było o Boysach, Fallout, nie tak dawno, za chwilę kolejne produkcje, no mnóstwo tego będzie rzeczywiście i domyślam się, że chcą konkretnie wejść, bo dla nich oczywiście to jest informacja ważna. Ja wiem, że Amazon tak naprawdę tego nie potrzebuje, bo oni mają swoją platformę, gdzie sprzedają rzeczy, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że chcą konkurować z różnego rodzaju właśnie Netflixami, Hulu, Paramount Plus i tak dalej, no to muszą coś wymyślać, a oni bardzo dobrze potrafią sprawdzić te wszystkie rzeczy. Dokładnie wiecie, ile osób zasubskrybowało ich platformę przez ten serial, ile osób dało łapę w górę i tak dalej. To wszystko można sobie wyliczyć. Pewnie mają od tego odpowiednie algorytmy. Więc bardzo fajnie. Cześć Darku, witam Cię bardzo serdecznie. I dla odmiany, pozostając nadal w kręgu Amazona, kolejny temat, bo Jake Gyllenhaal powróci jako Dalton w sequelu, a nie, to jest pytanie na końcu, przepraszam. Jake Gyllenhaal powróci jako Dalton w sequelu Roadhouse? Amazon podjął decyzję, podaje Variety. Gówniane są te tytuły na Filmwebie, naprawdę. Roadhouse, czyli remake Vicky Daiły, cieszy się statusem najchętniej oglądanej produkcji Amazon MGM Studios. Według danych studia przyciągnął niemal 80 milionów widzów na całym świecie. Czy powstanie kontynuacja? Pod spodem oczywiście już napisane jest, to już pewne będzie Roadhouse 2. Tak się zastanawiam, kto to pisze. Ja wiem, że oni używają, bo to sprawdzam już Google Translator do tego, ale to rzeczywiście byłoby dobrze mimo wszystko redagować. To już pewne, Jake Gyllenhaal powróci jako Dalton w kontynuacji hitu Roadhouse. Informację tę ogłosiła Jennifer Salke, szefowa odpowiedzialnego za Amazon MGM Studios podczas wtorkowej prezentacji dla reklamodawców. Szczegóły dotyczące projektu nie są na razie znane. Nie wiadomo, kiedy ruszą zdjęcia, czy poza wcielającymi się główną rolę Jake'em Gyllenhaalem zobaczymy kogoś z pierwszej części, ani kiedy planowana jest premiera. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, jak ten serial wróci, jak ten film się zakończył, to nie musi wrócić nikt, bo tak na dobrą sprawę my wiemy, co tam się wydarzyło. Ja nie będę zdradzał, jak chcesz zobaczyć, co tam miało miejsce w tym serialu. To mi się serial wkręcił, te Boysy i tak dalej. W tym filmie to możesz sobie sprawdzić, oczywiście jest na Amazonie, także jest recenzja na kanale, ale po prostu wiadomo, że spokojnie wystarczy Gyllenhaal i resztanie, bo McGregor nie powinien się pojawić, chociażby. Roadhouse zadebiutował 8 marca podczas odbywającego się w Austin festiwalu South by Southwest. Niecałe 2 tygodnie później trafił na Prime Video. Według danych platformy w ciągu pierwszych 2 tygodni obejrzało go ponad 50 milionów widzów na całym świecie. Aktualnie liczba ta ma zbliżać się do 80 milionów. Warto przy tym zaznaczyć, że Amazon nie ujawnił, w jaki sposób określa poziom oglądalności produkcji w swoim serwisie streamingowym. No, nie muszą, oni dokładnie mają, tak jak mówiłem wcześniej, swoje algorytmy, pewnie sobie elegancko wyliczają, sprawdzają i jest dobrze. Oni mogą wchodzisz na Amazona, wyszukujesz, załóżmy, Roadhouse Video Prime, pokazuje ci się, chcesz obejrzeć, zakładasz konto i oni dokładnie wiedzą. Przy okazji też wiedzą, ile jest wyświetleń. Tak samo jak YouTube wie dokładnie, ile osób obejrzało dany materiał, jak długo oglądają. Słuchaj, YouTube nawet wie, na jakim telewizorze oglądasz, także to jest wszystko wiadomo. Roadhouse nowe to dobre kino, jestem ciekaw, jak wyjdzie dwójka. No tak, rzeczywiście też się zgodzę, mi się podobało. No wiadomo, że film z Patrykiem Swayze to jest już klasyk, to już jest legenda i tego nic nie zmieni, ale to jest inne kino, to jest to jest Vicky Daiło na miarę naszych czasów, można byłoby powiedzieć, więc rzeczywiście jak najbardziej w porządku film. A że Conor McGregor dostał baty, to bardzo dobrze, bo nie lubię tego łosia, zresztą
Jak większość tutaj Irlandczyków nie specjalnie go kocham. O, Gepard Chester wjechał, bardzo mnie to cieszy. Przypomnę, że dzisiaj gadamy o tym, co tam rzeczywiście w świecie Hollywoodu. Zaraz przejdziemy do seriali Marvela, później Supergirl, Mortal Kombat 2, nowy Terminator i kilka innych rzeczywiście rzeczy. Jeżeli masz możliwość oglądać ten dzisiejszy live na Facebooku, byłbym bardzo za to wdzięczny. Tutaj w tym momencie wrzucam jeszcze raz link na czacie, ponieważ walczę o to, żeby mieć monetyzację na Facebooku, ale brakuje mi niestety godzin wyświetleń, czasu, więc jeżeli masz możliwość, to jest ten sam stream jak najbardziej tam i jest tak samo. Słuchajcie, teraz lecimy dalej, bo już Amazon w pewien sposób się skończył, więc mamy nowe seriale od Marvela. Wiemy, kiedy nowe seriale Marvela trafią na Disney+. Podaje nam ładnie portal Deadline. Już tutaj wrzucam, ciach, pach, prach, proszę bardzo i pokazuję Wam co i jak. Nadszedł czas upfront. To okres, kiedy stacje telewizyjne i platformy streamingowe dzielą się swoimi serialowymi planami na najbliższy rok. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, kiedy na platformie Disney Plus zadebiutują 3 seriale Marvela. No i proszę bardzo. Cześć, Anna Łącz, witam bardzo serdecznie na Instagramie. Wszystko wskazuje na to, wszystko wskazuje na to, że po aktywnym trollowaniu fanów częstymi zmianami tytułu spin-offu WandaVision, Marvel w końcu ujawnił, jak naprawdę będzie brzmiał tytuł serialu. To prawdopodobnie, ciągle prawdopodobnie, Agatha All Along. Okej, czyli krótko mówiąc, to cały czas była Agata. Jednocześnie Disney Plus ujawnił, że pierwsze 2 odcinki serialu zadebiutują na platformie 18 września tego roku. Kolejne będą prezentowane w tygodniowych odstępach. No, czyli standardowa, że tak powiem, zasadność. Lecimy dalej. Marvel liczy, że dramaty związane z realizacją serialu Daredevil Born Again należą już do przeszłości. Ustalono bowiem, że nowy show zadebiutuje na Disney Plus w marcu 25. Konkretnej daty na razie nie ujawniono. No, pewnie też czekają, jak się jedne, drugie, trzecie seriale pokończą, wiadomo jak to z nimi jest. Zgromadzeni na Upfront mieli okazję obejrzeć nowy zwiastun serialu, ponoć bardzo krwawy. Niestety oficjalnie nie trafił on do sieci. Potwierdzono również, że w 2025 roku zobaczymy na Disney Plus serial Ironheart. Jednak w tym przypadku studio nie określiło nawet pory roku, a bohaterką będzie genialna wynalazczyni Riri Williams, którą poznaliśmy w widowisku Czarna Pantera Wakanda w moim sercu. No więc rzeczywiście widać, że nie tylko Amazon, ale i Marvel szaleje. Czy są to tytuły, które mnie porywają? Na pewno jestem ciekaw Daredevila, bo oglądałem go oczywiście na Netflixie i to było coś niesamowitego. To było rzeczywiście w końcu dobrze zrobione serialicho. No nie wszystkie z tych seriali oczywiście Netflixa od Marvela, które tam mieliśmy możliwość zobaczyć, były dobre, no bo pamiętam, że Daredevil był dobry, Punisher był dobry, pierwszy sezon Jessica Jones i pierwszy sezon Luka Cage'a. Iron Fist był od początku beznadziejny, to w ogóle nie nadaje się do oglądania. I co tam jeszcze było? Aha, jeszcze było Defenders, czyli taki tak zwany crossover i tego w ogóle już nie dało się ścierpieć. Więc było tych kilka produkcji, które warto było obejrzeć, a niektóre niekoniecznie. Co teraz? Supergirl i Mortal Kombat 2 znamy daty premiery. Jak widzicie, studia dosyć mocno pracują, żeby wszystko nam wrzucić. Co ja poradzę? No tak to rzeczywiście jest. Warner Brothers, ale to zaraz, bo tutaj muszę widzieć, udostępnić Wam. Jest to z portalu Deadline. Warner Bros. Zaktualizowało kalendarz premier na najbliższe lata. Kilka wyczekiwanych widowisk, w tym Supergirl, Woman of Tomorrow i Mortal Kombat 2 wreszcie otrzymały konkretne daty. Ormando się ucieszy z Mortal Kombat 2, bo rzeczywiście film mu się podobał. Mi zresztą też. Najważniejszą jest chyba informacja o tym, że Supergirl, Woman of Tomorrow, czyli drugie widowisko z nowego uniwersum DC, pojawi się rok po Supermanie. Amerykańska data premiery została wyznaczona na 26 czerwca 2026. 26 czerwiec to jest 6 miesiąc i na końcu jest 666. Przypadek? Nie wydaje mi się. Superman Woman of Tomorrow inspirowana jest serią komiksową pod tym samym tytułem. W tytułowej roli zobaczymy Millie Alcock, za kamerą stanie Craig Gillespie. Lecimy dalej. Kontynuacja Mortal Kombat. Fani filmu Mortal Kombat mogą odetchnąć z ulgą. Warner Bros. Nie wyrzuciło kontynuacji do kosza. Przeciwnie, Mortal Kombat 2 właśnie otrzymało datę premiery. W Ameryce zadebiutuje 24 października 2025, no czyli obstawiam, że to będzie ta sama data, może tydzień później w Polsce, chociaż różnie z tym bywa, bo chociażby Kubuś Puchatek, Krew i Miód, część druga
w Polsce dopiero chyba za 2 tygodnie, a premiera światowa już była chyba z pół roku temu. Za reżyserię Mortal Kombat 2 odpowiada twórca pierwszej części Simon McQuaid, scenariusz napisał Jeremy Slater, współtwórca serialu The Umbrella Academy. Więc to jest rzeczywiście dobra jak dla mnie informacja. To jest rzeczywiście coś, co mnie interesuje. Oczywiście bardziej Mortal Kombat 2 niż Supergirl, ale jak najbardziej, no to jest rzecz, którą trzeba gdzieś tam obejrzeć. Natomiast bardzo jestem podekscytowany nowym Terminatorem. To jest oczywiście artykuł Entertainment Weekly, nowości Netflixa, bo Netflix też właśnie ogłosił, co będzie robił. Super, naprawdę rewelacja, tylko włączyłem. Czasami jest tak, że odpalam Filmweb i szukam tych informacji, co wam tutaj powiedzieć, jakoś gdzieś to znaleźć, coś, nic, nie ma, nic. A dzisiaj elegancko wszedłem i tam normalnie było chyba z 8 stron, także bardzo dobrze. Tutaj widzę, że jeszcze Jurek pisze, muszę sobie przypomnieć pierwszego i drugiego Mortala filmowego i tego nowego Mortala po latach i będę miał porównanie z 2. Wiesz co, ja starego oglądałem nie tak dawno, bo akurat z Mają żeśmy wspólnie zasiedli, więc jest fajnie. 2 nie widziałem, Annihilation, ale nie widziałem już bardzo dawno, więc nie pamiętam, czy rzeczywiście była dobra, czy była słaba. No raczej do najlepszych nie należy, a ten nowy mi się w miarę podobał. Wiesz, że jest dosyć ciekawą produkcją. Foto. Netflix zaprasza do świata Terminatora. Latem na platformie Netflix swoją premierę będzie miał serial anime Terminator Zero. Krzysiek Stanowski zakłada kanał Zero i teraz wychodzi Terminator Zero. Przypadek? Nie wydaje mi się. Entertainment Weekly poświęciło mu cały artykuł przy okazji, prezentując nowe zdjęcia z niego. Zaraz te zdjęcia wam pokażę. Co wiemy o Terminatorze, o serialu Terminator Zero? Za serial Terminator Zero odpowiada Mattson Tomlin. Aktualnie szykuje Batman drugą część. A czekaj, to jest zwiastun się wyświetla na dole, żeby nie złapały prawa autorskie. To on opracował fabułę wszystkich 8 odcinków. Akcja serialu osadzona została w Tokio 1997 roku, czyli wtedy, kiedy jest Dzień Sądu. Sztuczna inteligencja znana jako Skynet uzyskuje samoświadomość i rozpoczyna wojnę z ludźmi. What I say. Schwytana pomiędzy przyszłością i przeszłością jest żołnierka, która zostaje wysłana w przeszłość, by zmienić los ludzkości. Trafia do 1997 roku, gdzie ma za zadanie chronić naukowca Malcolma Lee. Pracuje on nad sztuczną inteligencją, która miałaby być konkurencją dla Skynetu. Zmagając się z moralnymi konsekwencjami swojego stworzenia, Malcolm musi także ratować się przed przysłanym z przyszłości elektronicznym mordercą, który na zawsze odmieni losy jego 3 dzieci. Jak deklaruje Tomlin w artykule EW, serial traktuje wszystkie filmy kinowe jako część kanonu, jednak nie odnosi się do nich wprost. W serialu nie pojawia się ani Sarah Connor, ani jej syn. Okej, w porządku. Najpierw zanim coś powiem, zobaczmy zdjęcia z tego anime. Można powiększyć jeszcze bardziej? Proszę bardzo. No, wygląda dosyć ciekawie. Tutaj widać, to mnie ciekawi. Zaraz się odniosę do tego zdjęcia, ponieważ to jest dosyć ważne. I tu mamy oczywiście maszynę przesyłającą ludzi w czasie, bo nie przestrzeni, bo wiemy dokładnie, że to jest to samo miejsce. To zdjęcie, tutaj czemu się chciałem zatrzymać przy nim, ponieważ nie wystąpi ani Sarah Connor, ani John, ale skoro tamte wszystkie filmy są kanoniczne, to by oznaczało, że patrzymy w tym momencie na linię produkcyjną T-800, czyli teoretycznie Arnolda, bo Arnold, jak dobrze wiemy, oni były, te wszystkie cyborgi były produkowane seryjnie, więc no krótko mówiąc to jest Arnold, więc Arnold się powinien pojawić. Czy tak będzie? Nie wiem, aczkolwiek jestem podekscytowany tymże serialem, bo może się okazać, panie i panowie, no nie czarujmy się, ostatnim w miarę dobrym Terminatorem no to był Salvation w reżyserii MCG sprzed wielu lat z Christianem Bale'em jako Johnem Connorem i tyle, no i później dostaliśmy jakieś, żeby cytując Killera, jakąś popierdółkę, co nie, jakąś podróbę, czego się nie dało oglądać i może się okazać, że ten serial, te anime, to będzie najlepszy Terminator od lat, tak? No niby wiem, że za ostatni odpowiedzialny był James Cameron, który tak naprawdę nie reżyserował, ale wiemy, że reżyserował, bo tam się wtrącał bardzo i Miller powiedział, czyli reżyser powiedział, że już nie chce nigdy współpracować z Cameronem, bo się wcinał strasznie.
No zobaczymy, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Jurek Piechota pisze, obejrzałbym, ale to anime musiałbym się przełamać, bo nie jestem zwolennikiem tegoż i zdjęcia są ładne. Zdjęcia są rzeczywiście bardzo ładne, także ja oczywiście że wszystkie Terminatory są umówione na kanale, czy to na tym, czy na starym, rzeczywiście ten serial będzie również omówiony, bo brzmi ciekawie, co prawda no znamy tę zasadność, tak, no to już w tym momencie dokładnie tak samo było w pierwszym Terminatorze, drugim i tak dalej. No może tym razem będzie przynajmniej wizualnie ciekawie i nie będzie tak dużo tych głupich głupot, jak to mawia pewien kabareciarz. No dobra, ale mamy kolejny komentarz. Gdyby jeszcze gry dobre z uniwersum T800 zaczęli robić, tak jak w latach 90., to by już w ogóle było pięknie. Był jakiś Terminator, wiesz? Nawet pamiętam, że chyba z Ormando wspomnianym wcześniej rozmawialiśmy na ten temat. I jakąś mi... Tak, Terminator Resistance. Tutaj pokażę Ci, czekaj, o którą mi grę chodzi. Udostępnij ekran, proszę bardzo. Ciach, i jest, proszę bardzo, o tą właśnie, o tą grę, czyli Terminator Resistance. Ponoć jest rzeczywiście dobra, jest ciekawa. Fajnie się gra. Okej, ja nie wiem, to jest gra z 2019 roku, czyli sprzed kilku lat. Aha, na różnych platformach. No dobra, czyli 2019 rok. Więc ponoć jest dobra, nie wiem, jest dostępna, widzę, że na PC, na PS4, na Xboxie, także na PS5 i Xbox Series X, więc spokojnie możesz sobie pewnie ogarnąć. No jestem ciekaw, bo ja ogólnie lubię różnego rodzaju stwory, czy to Predatory, Terminatory i inne ory, więc rzeczywiście czemuż by nie. Ale dobra, cały czas zostajemy w Netflixie, w świecie Netflixa. Tym razem jest to artykuł The Hollywood Reporter, oficjalnie, panie i panowie, no bo ja już o tym mówiłem kilka tygodni temu, ale wtedy to przynajmniej teoretycznie miało być nieoficjalnie, mimo że publikował sam te informacje Adam Sandler na swoich profilach w mediach społecznościowych, ale panie i panowie, oficjalnie Farciarz Gilmore 2 powstaje. Jak już mówiłem, The Hollywood Reporter nam takie informacje podsyła. Platforma Netflix oficjalnie potwierdziła, co wiedzieliśmy już od marca. Powstanie kontynuacja komedii z Adamem Sandlerem, Farciarz Gilmore. Netflix nie podał jednak żadnych szczegółów fabuły. Nie wiemy również, kto stanie za kamerą i kto przygotuje scenariusz. Pewne jest na razie tylko udział Adama Sandlera. No i pewne jest to również, że nie wystąpi Carl Weathers, bo niestety go z nami już nie ma. Farciarz Gilmore to komedia, w której Adam Sandler wciela się w Happy Gilmora. Bohater marzył o karierze hokeisty, niestety nie sprawdził się na lodowisku. Kiedy dom jego babci ma zostać zlicytowany na długi, postanawia spróbować swoich sił jako golfista. Jeśli uda mu się wygrać, turniej zdobędzie pieniądze i uratuje dom. Problem w tym, że Happy nic nie wie o golfie. Na szczęście spotyka byłego mistrza Chubby Pattersona. Zostaje on jego trenerem, przygotowującym go do walki z dotychczasowym mistrzem Shooterem McGavinem. Ten nie cofnie się przed niczym, byle pozostać na topie. To jest oczywiście zwiastun. Z Adamem Sandlerem jest tak z tymi komediami, że one nie zawsze są dobre. Akurat tu jest fajnie. No i czemu dla Netflixa? On ma podpisany kontrakt wielofilmowy, niech tak będzie, z platformą i on dla nich tam co chwilę coś wrzuca, więc rzeczywiście to mnie akurat nie dziwi, że kolejna produkcja również będzie na Netflixie. Tak to rzeczywiście wygląda. W porządku, może wyjdzie super fajnie, a może po prostu przejdzie bez echa, tak jak komedia Ediego Murphy'ego, Król w Nowym Jorku, część druga, czy jakoś tak to rzeczywiście nosiło tytuł, nawet niespecjalnie się tym ktokolwiek interesował. Dobra, lecimy dalej i to jest informacja, która niespecjalnie mi się podoba, panie i panowie. Czemu? Już mówię. Chodzi oczywiście o to, że Shogun wróci na więcej niż jeden sezon. Znowuż pytanie, dobra, w planach są 2. Ponieważ pierwszy sezon Shoguna, dobrze o tym wiecie, bo robiłem recenzję, jest świetny. Naprawdę jest to jeden z najlepszych seriali ostatnich lat, jakie widziałem. No i robią kolejne sezony, tylko boję się, że to będzie rzeczywiście, no teraz już popłuczyny, bo pierwszy sezon był oparty na książce, a to, co będzie teraz, będzie wymyślane. To jest akurat artykuł Variety. Czy serial Shogun wróci? Ostatnio informowaliśmy, że oficjalnego potwierdzenia wciąż brak, ale Hiroyuki Sanada podpisał kontrakt na występ w drugim sezonie. Teraz okazuje się, że stacja FX rozwija pomysł nie jednego, a 2 kolejnych sezonów. Słuchajcie, to już jest naprawdę grubo. No ale dopiero co przeczytałem,
niemalże ten sam temat o The Boys, także spokojnie. Przypomnę, że Hiroki Sanada wcielał się w rolę Toranagi. Ta sama rola oczywiście przypadła wiele lat temu, bo prawie 40 lat temu, w udziale Toshiro Mifune. Mowa oczywiście o tym serialu, w której rolę główną wcielił się oczywiście Richard Chamberlain. Jak donosi portal Variety, FX, Hulu oraz spadkobiercy Jamesa Clavella, autora pierwowzoru serialu Shogun, pracują nad projektem kontynuacji pierwszego sezonu. Czemu? Bo zgadza się włoska firma Mamonna Casucci i Szmal. Latem ruszy podobno tzw. Writers Room. Zespół scenarzystów ma przygotować projekt drugiego i trzeciego sezonu serialu. Trzeba jednak zaznaczyć, że nie jest to jeszcze oficjalnie przedłużenie serialu na 2 kolejne sezony. W związku z tym na razie nie zaplanowano początku produkcji nowych odcinków. O co chodzi? Writers Room to jest bardzo prosta sprawa. Oni sobie muszą teraz ustalić. Ok, zaczynamy od A, idziemy do Z. Co się po drodze wydarzy? Kto będzie brał w tym udział i tak dalej, i tak dalej. Kiedy to już będzie ustalone, poszczególni scenarzyści będą odpowiedzialni na przykład za poszczególne odcinki i kiedy będą mieli już, powiedzmy, synopsis właściwie powinien powiedzieć, no to będzie, czyli taki zarys, to będzie ok, podoba nam się to, albo wręcz przeciwnie. I jeżeli nam się podoba, no to robimy, kręcimy, dziękuję bardzo, w tym momencie zatrudniamy aktorów, aktorki i tak dalej, a jeżeli nie, to wydaliśmy na ten, bo wiadomo, że oni tego za darmo nie robią, to wydaliśmy na przykład na ten serial tam kilkaset tysięcy dolarów, czy tam 1 milion albo 2 na tych scenarzystów i reszta, dziękuję bardzo, nie wydajemy dalej. Trzeba jednak zaznaczyć, że nie jest to jeszcze oficjalne przedłużenie. Ok, to już czytałem. Showrunnerzy Justin Marks i Rachel Kondo, producentka wykonawcza Michaela Clavel oraz gwiazda serii Hiroyuki Sanada pozostają zaangażowani w projekt. Kolejnym potwierdzeniem tego, że kolejne sezony Shoguna są w planach, jest to, że stacja FX rozważa wystawienie serialu do walki o nagrodę Emmy w kategorii, uwaga, serial dramatyczny, a nie serial limitowany. No i to jest ogólnie tyle, jeżeli chodzi o Shoguna. Ja mówię, no ja jestem, o tyle jestem, może nie zawiedziony, ale no trochę szkoda, że robią ten serial, bo zrobili pierwszy sezon i było genialnie, było super, było świetnie, a tutaj no robią dalej. No, życzę im jak najlepiej, oczywiście, że tak, jeżeli będzie ten drugi i trzeci sezon, to będzie omawiany, oczywiście po sezonie, nie po odcinku, bo akurat tak to się robi, no ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Grzmi cały czas, także mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i nam naszego live'a dzisiejszego nie urwie. Lecimy dalej. John Wick 4, panie i panowie. Ulubieniec widzów dostanie własny film. Podaje The Hollywood Reporter. A kto to będzie? No i to jest bardzo dobre pytanie. Znaczy ja już wiem. Oczywiście. Będzie nim, proszę bardzo, że on tutaj pokazuje, ten oto gentleman. To wiadomość nie zaskoczy fanów cyklu John Wick. Może dziwić co najwyżej fakt, że oficjalnie słyszymy o tym projekcie dopiero teraz. Otóż uniwersum poszerzy się o kolejny film. Jego bohaterem będzie ulubieniec widzów z 4. części. Projekt nie ma na razie tytułu. Wiemy za to, kto będzie głównym bohaterem. To Kane, niewidomy mistrz sztuk walki. Takie pytanie mam teraz do was. No, niewidomy mistrz sztuk walki. Kto z was widział film z Rutgerem Hauerem pod tytułem Ślepa Furia? Proszę mi dać znać. Cześć Magda, witam cię bardzo serdecznie na Instagramie. Kane został wprowadzony do cyklu w ostatniej części, był bohaterem kilku spektakularnych scen walki i podbił serca widzów na całym świecie. Kane był też bohaterem sceny po napisach, co już wtedy sugerowało, że jego historia będzie kontynuowana. No wiadomo, że to uniwersum Johna Wicka w tym momencie rośnie, bo Chad Stahelski chce, mam coś jeszcze tutaj? Mam jeszcze. Chad Stahelski chce, żeby to uniwersum rosło. No wiemy już, przecież dostaliśmy Continental, czyli 3 filmy na Amazonie ze świata Johna Wicka. Niedługo będzie Ballerina i kilka rzeczywiście innych rzeczy, więc świat uniwersum duże. Szczegóły fabuły nie są znane. Za scenariusz odpowiada Robert Askins, producent i scenarzysta serialu The Umbrella Academy. Oczywiście jako Kane powróci do Yen, zdjęcia planowane są na przyszły rok. Kręcone będą w Hongkongu, a producentem filmu jest Chad Stahelski, czyli reżyser wszystkich 4 Wicków. A propos Wicków, to sobie wezmę Wicka. Nie ma to jak suchary. Oficjalnie jest to drugi filmowy spin-off cyklu John Wick. Pierwszym jest Ballerina, która miała mieć premierę w tym roku, ale ostatecznie przeniesiono ją na przyszły rok. W głównej roli wystąpiła Anna de Armas. No oczywiście nie jest to jedno, bo jak mówiłem wcześniej, były jeszcze 3 pełnometrażowe filmy dla Amazona,
czyli Continental ze świata Johna Wicka. No jestem ciekaw. Ja wiem oczywiście, że to jest, chodzi o kasę, tak? Tylko i wyłącznie, o proszę bardzo, zrobimy rzeczywiście super szybko będzie kasiora, no ale raczej akurat mi to nie przeszkadza, jeżeli to jest zrobione dobrze, bo dobrze wiemy, że akurat z tym to czasami jest różnie. Słuchajcie, teraz przychodzi pora, żeby pogadać o horrorach. Aż się zarymowało, co? Skruch, nie czujesz jak rymujesz. I znowuż. Jest kilka informacji, bo Pierce Brosnan jako zgorzkniały łowca wilkołaków w filmie Wolfland, to będzie nowy naznaczony, nawet jest data premiery, nowy 5 koszmarnych nocy, ja chyba wolę cały czas używać angielskiego tytułu, czy Five Nights at Freddy's 2, Megan 2.0, a także Czarny telefon część druga oraz, uwaga, Pinokio będzie morderczym psychopatą. Domyślam się, że, bo jeszcze tego artykułu nie czytałem, domyślam się, że Pinokio również trafił do domeny publicznej i będą powstawały filmy. No cóż, zdarza się, panie i panowie, nic na to nie poradzimy. Takie życie. Dobra, więc zaczniemy oczywiście od Shona Brosnana. Nie, spokojnie, nic mi się nie pomyliło, dobrze powiedziałem. Shona Brosnana, od syna Pierce'a. To jest akurat artykuł Variety. Pierce Brosnan został gwiazdą horroru Wolfland. Film, do którego zdjęcia mają rozpocząć się jeszcze w tym roku w Wielkiej Brytanii, zostanie zaprezentowany podczas targów towarzyszących festiwalowi w Cannes. Brosnan zagra główną rolę w horrorze Wolfland. Za sterami projektu stanie jego syn Sean Brosnan, który napisał scenariusz wspólnie z Mattem De'Elią. Będzie to jego drugi film. Pierwszy akcyjniak Zabić ojca trafił na ekrany w 2016 roku. Ale nawet sprawdzę, bo chyba jakoś tak przeszedł bez echa. My Father Die. Ktoś tutaj wystąpił znany? No niespecjalnie. Nie będziemy dalej patrzeć. No sam Sean Brosnan wystąpił. No ale ktoś tam rzeczywiście ten film obejrzał. No w porządku, niech tak będzie. Bohaterem Wolfland będzie nastoletni chłopak. Gdy jego siostra zostaje zaatakowana przez wilkołaka i zaczyna zmieniać się w bestię, wyrusza on na poszukiwanie Devlina, legendarnego łowcy, który ma moc odwrócenia klątwy. Zgorzkniały mężczyzna zgadza mu się pomóc, nie spodziewa się jednak, że zadanie będzie trudniejsze niż zakładał. Niezwykle się cieszę, że będę pracował z Pierce'em przy filmie, który zdefiniuje na nowo podgatunek horrorów o wilkołakach. Mają rozmach, na nowo zdefiniuje podgatunek horrorów o wilkołakach, no to dosyć poważny, bo przecież wilkołaki dosyć zacnymi filmami dysponują. No dobra, umawiamy się, że oczywiście nie mówimy o tych, gdzie wampiry błyszczą się jak diamenty i tak dalej, skomentował Brosnan. Dzięki niezwykłym talentom ze studia Imaginarium stworzymy sceny transformacji, które będą mogły rywalizować z ikonicznymi przemianami z amerykańskiego wilkołaka w Londynie. Mamy nadzieję, że to rozwinięcie całego uniwersum. No oczywiście, że uniwersum, bo musi być. I Sean, taka rada dla ciebie, jeżeli chcesz rywalizować z filmem sprzed 40 lat, no to twoje efekty specjalne muszą być lepsze, tym bardziej, że tam ta przemiana nie była rewelacyjna, a była robiona oczywiście metodą poklatkową. Także no, domyślam się, że muszą być lepsze efekty. No, tutaj walnąłeś jak łysy grzywą o kant globusa. Pierce Brosnan najlepiej znany jest z roli Jamesa Bonda, w którego wcielał się w filmach GoldenEye, Jutro nie umiera nigdy, Świat to zmało i Śmierć należy jutro. W jego filmografii znajdziemy również takie tytuły jak Pani Doubtfire, Marsjanie atakują, Góra Dantego, Afera Thomasa Crowna, Mamma Mia, druga część, Twój na zawsze, Autor widmo czy Nauka spadania. Ostatnio mogliśmy go zobaczyć w komediach Eurovision Song Contest, historia zespołu Fire Saga, Teściowie poszukiwani oraz w wydawisku DC Black Adam. No jeszcze trzeba pamiętać, że jeszcze występował w serialu Steel, jakoś tak to się nazywało rzeczywiście. On tam grał detektywa, aż sprawdzę co, gdzie, jak i kiedy, jak to chodziło. No okej, w porządku, jak najbardziej. Niech robią, bo jestem za tym. Szukam tutaj tego. Oczywiście Remington Steel, taki nosi tytuł ten serial. Detektywy Remington Steel, taki jest polski tytuł. Bo dobrze wiecie, że z horrorami jest tak, że ciężko o dobre, naprawdę dobre, wartościowe. Mimo że ostatnimi czasy coś tam się fajnego pojawiło, że nie było najgorzej, chociażby Talk to Me. No ale ogólnie nie jest super świetnie. Zaraz będzie on naznaczonym, a poprzednia część reżyserowana przez oczywiście jednego z moich ulubionych
aktorów, czyli Patryka Wilsona, nie była super ciekawa. Okej, łyknę sobie herbatki, tylko mam tutaj jeszcze coś. Kliknę. Niech sobie śmiga. Jeżeli podoba się live, jak najbardziej. Udostępnij go teraz na swoich mediach społecznościowych, niech śmiga. Oj. Będzie nowy naznaczony i jest data premiery, podaje deadline, ale to nie jest akurat dobra wiadomość. Zobaczycie czemu. Okej, mamy to, lecimy dalej. Więc zaczynamy teraz. No co, no horror, dalej będziemy horrorować, będziemy straszokować, będziemy straszyć. Kilka słów o horrorach, proszę bardzo. I jest, dobra. Sony zaskoczyły wczoraj, Sony zaskoczyło chyba, drogi Filmwebie. Sony zaskoczyło wczoraj fanów cyklu horrorów Naznaczony. Ogłosiło bowiem, że w przyszłym roku zobaczymy 6., a może 7. film z tej serii. Skąd nasze zawahanie co do tego, którym filmem z serii jest zapowiedziany Insidious, ponieważ jeden film w cyklu Thread and Insidious Tale jest już zapowiedziany. Jak jednak twierdzi portal Deadline, wczoraj ogłoszony film to inny projekt. O to mi właśnie chodziło. Nie znamy żadnych jego szczegółów, nie jest więc jasne, czy film będzie należał do głównej linii narracyjnej, czy też jak Thread and Insidious Tale będzie jedynie historią rozgrywającą się w tym samym świecie, czyli kolejne uniwersum. Wiemy za to, kiedy ten Insidious trafi do kin. Amerykańska data premiery została wyznaczona na 29 sierpnia 2025, panie i panowie. Ale to nie jedyny film, o którym oni nam mówią. Sony ogłosiło również datę premiery slashera I Know What You Did Last Summer i jest to tak zwany reboot koszmaru minionego lata i trafi on do kin 18 lipca 2025 roku. Ponieważ zarówno naznaczony, czyli Insidious, jak i koszmar minionego lata, następnego, kolejnego i tak dalej, były omawiane w cyklu kultowe horrory. Kiedy one się już pojawią, będą omówione ponadprogramowe. Nowy film wyreżyserował scenarzysta Thor, Miłość i Gniew i grom Jennifer Kaytin Robinson jest również współautorką fabuły. Czy wy widzieliście Thor, Miłość i Grom? No jeżeli ona taki scenariusz wyszykowała, tak słaby, tak denny i teraz nam ma dać film, to już właśnie jest strach się bać, cytując Lady Punk. Szczegóły filmu trzymane są w tajemnicy, wiadomo jednak, że slasher podąży drogą wznowionej serii Krzyk, a to oznacza, że aktorzy z oryginału Freddie Prinze Jr. i Jennifer Love Hewitt powrócą, czyli dostajemy kolejny tak zwany requel. Widać rzeczywiście, że ta forma odnawiania, pokazywania się zadomowiła, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie jestem podekscytowany kolejną częścią oczywiście Koszmaru minionego lata, bo cała ta seria niespecjalnie jest dobra, jest straszna, jest zawodowa. No krótko mówiąc, będzie w porządku, niech sobie będzie. A czy to mnie musi ruszać? No niespecjalnie. Tutaj jest informacja o Deadline, ale rzeczywiście kolejnych horrorów mnóstwo. Sypią nam się rzeczywiście tytuły jak z rękawa, bo taki okres rzeczywiście w roku wytwórnie stwierdzają, ok, trzeba wrzucać informacje, niech skruch ma o czym gadać. Universal Pictures i Blumhouse zaprezentowały wczoraj zaktualizowany kalendarz premier. Wiele wyczekiwanych kontynuacji otrzymało wreszcie oficjalne daty. Proszę bardzo, tu muszę zapauzować zwiastun. 3 horrory studia Blumhouse otrzymały swoje premiery. Najważniejszą informacją jest oczywiście ta dotycząca hitu 5 koszmarnych nocy. Kontynuacja Five Nights at Freddy's 2 nie trafi do kin na Halloween, a nieco później. Amerykańska data premiery została wyznaczona na 5 grudnia 2025. Witam bardzo serdecznie, cześć. Pozdrawiam ludzi na Twitchu, bo to rzeczywiście ludziska są z Twitcha. Cześć Shady i cześć również Patty Shonell. Horror The Woman in the Yard, któremu Jaume Colsera powraca do skromniejszego kina po pracy nad widowiskami Black Adam i Wyprawa do dżungli, trafi do kina 28 marca 2025 roku. Z kolei zrealizowany przez Blumhouse we współpracy z Platinum Dunes Drop od twórcy Śmierć nadejdzie dziś Christopher Landona ma wyznaczoną datę premiery na 11 kwietnia 2025. Christopher Landon to jest rzeczywiście ważna osoba, ponieważ Śmierć nadejdzie dziś, którą podrzucił mi Adaś, jeden ze wspierających, no to jest dobra komedia horrorowa, dobry horror komediowy i jakoś tak rzeczywiście to jest różnie i muszę przyznać,
i muszę przyznać, że jestem zainteresowany tym tematem. Megan 2.0 zamiast w maju zadebiutuje w amerykańskich kinach 27 czerwca 2025 roku. Czerwcową datę miał dotąd Horror The Black Phone 2, czyli kontynuacja Czarnego Telefonu. Film został przesunięty na 17 października 2025. Oczywiście wiemy, że wszelkiego rodzaju straszaki wychodzą w Halloween w tych okolicach i rzeczywiście to jest oczywistość, że nie wszystkie wytwórnie chcą konkurować ze sobą i wolą akurat, no co tu dużo mówić, przenieść datę na inny termin, wtedy będzie może rzeczywiście lepiej, łatwiej, będzie większa widownia, bo w tym momencie to są kontynuacje, tak? Telefon, Megan i Five Nights at Freddy's, no ale mimo to takie serie nie chcą konkurować. Chyba Terrifier kolejny będzie właśnie gdzieś w okolicach Halloween, więc stwierdzili może, nie, my sobie spokojnie, elegancko poczekamy i w święta sobie zrobimy. No, pożyjem, uwiliem. Patrz, na czacie jest dużo rzeczy. Dziękuję bardzo. Piszcie sobie, piszcie. Bardzo mi to pomaga. Super fajnie. I oczywiście cały czas zostajemy w horrorowym klimacie, bo będzie o Pinokio. Pinokio morderczym psychopatą. Peter Stormare jako Geppetto, podaje nam Variety. Oczywiście jest to pokłosie tego, że wiele z tych postaci, które my znamy, tak, jak właśnie Kubuś Puchatek, Myszka Miki i tak dalej, weszły do domeny publicznej. Minęło odpowiednia ilość czasu, no i w tym momencie można o nich robić filmy, książki, pisać i tak dalej, i tak dalej. No i no dobrze, wiecie, niedługo Bambi i tak dalej, więc popatrzcie, Pinokio morderczym psychopatą. Studio produkcyjne Oceana Studios z siedzibą w Dubaju, tego jeszcze nie grali, co nie? Ogłasza plan realizacji horroru, którego krwawym bohaterem będzie Pinokio. Projekt zostanie zaprezentowany na targach w Cannes. Film nosi tytuł Pinokio Carved from Darkness, czyli Pinokio wyrzeźbiony, niech będzie wyrzeźbiony z ciemności. Za jego reżyserię odpowiadać będzie Finn Junatena, najlepiej znany z serii familijnej Super Food Truck. Jako Geppetto w filmie wystąpi Peter Stormare, John Wick 2. Ja też pamiętam go z filmu Konstantin, oczywiście z Keanu Reevesem. Scenariusz przygotował Polly Siegel. Popatrzmy, co tutaj się będzie działo. W Pinokio Carved from Darkness Geppetto tworzy Pinokia na podobieństwo swojego niedawno zmarłego syna. Wszystko się zgadza. Do wykonania lalki wykorzystał drewno, które zostało porzucone na miejscu zbrodni i przeklęte przez Agatę, kapłankę mrocznego kultu. To sprawia, że Pinokio zmienia się w psychopatycznego mordercę. Tymczasem do miasteczka sprowadza się Nancy i jej syn Charlie, którzy szukają miejsca, by zacząć wszystko od nowa. Jednocześnie Georgina, policyjna detektyw, rozpoczyna śledztwo w sprawie przeciwko kapłance. Ja cię kręcę, to brzmi tak po prostu, jakby za to był odpowiedzialny facet, który zrobił Rekinsteina albo Ptakodemię. W obsadzie są Vicky Berlin jako Nancy i Daniel Nuta jako lokalny gangster. Zdjęcia zaplanowane są na początek 2025 roku. Powiedziałbym, że to brzmi dobrze. No ale rzeczywiście jestem przerażony, bo mam w pamięci oczywiście Kubusia Puchatka, Krew i Miód, chociaż z drugiej strony druga część Kubusia Puchatka jest jak najbardziej dobra, przynajmniej oczywiście według mnie, ale tutaj no może być przerażająco. Pinokio od dawna jest w domenie publicznej, jeśli bierzemy pod uwagę książkę Carlo Collodiego, a nie filmy. No tak, tu chodzi rzeczywiście o książkę Carlo Collodiego, no ale wiesz, tak naprawdę sam fakt, że powstał Kubuś, to teraz jest lawina, bo kto by się spodziewał, że wiesz, taki film na podstawie takiej postaci to będzie coś wielkiego. Oczywiście chodzi mi o finansowy aspekt, więc rzeczywiście no teraz otworzyły się drzwi i jak najbardziej dostajemy tego mnóstwo. Zresztą wiecie, że całe Puchatkoversum będzie jak najbardziej grube. Czy za tydzień możemy oczekiwać naszego gościa? Tak, zgadza się. Za tydzień, ja chyba w ogóle, bo oglądałem wczoraj nasz odcinek z zeszłego tygodnia, czyli Q&A i ja wam powiedziałem chyba wtedy, że dzisiaj będzie nasz gość. Oczywiście pomyliłem się, także bardzo przepraszam. Tak, jak najbardziej. Za tydzień będzie Potwornicka. Sekundkę. Dotarliśmy tam o 5 rano, a natarcie zaczęło się o 7. Byli w przewadze, bo mieli 2 dywizje wspierane przez czołgi, a my mieliśmy tylko 406 ludzi. Jeden z naszych zaczął strzelać z granatnika typu bazuka. Dziękuję bardzo, weteranie. Dziękuję bardzo za donate. Żółwik, 5 dla ciebie. Jest mi niezmiernie miło.
Więc tak, jak najbardziej za tydzień będzie potwornicka, za tydzień sobie z nią pogadamy. W ogóle jutro będzie live, ale tylko i wyłącznie dla wspierających, więc też zdradzę Wam kilka informacji, co, gdzie, jak i kiedy, bo w ogóle wczoraj skończyłem oglądać 10. sezon serialu Przyjaciele, no i dobrze wiecie, że planuję materiał, bo niedługo będzie rocznica, 30 lat tego serialu, więc jak najbardziej będzie to omawiane. Dobra, i jeszcze mam dla Was złowione w sieci. I dlaczego to jest na końcu? Ponieważ to są takie rzeczy, które według mnie są ciekawe, interesujące, zabawne, a są na końcu, ponieważ no, może się zdarzyć, że ktoś uzna, no, na przykład właściciel materiału, że nie mam prawa do tego, ażeby pokazywać jego rzeczy. Oczywiście tym razem mam dla Was Cezika powtórnie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, zabawnie, a jeżeli nie uda Ci się go zobaczyć, bo oglądasz z odtworzenia, to oznacza, że musiałem go wyciąć.